Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv dlawg huv tuaj xwb has txug peb Hmoob cov kws ntseeg Vaajtswv Ntuj, peb cov ntseeg kaav txo liv koom txoos nyob thoob plawg lub qaab ntuj ntawm no. Hnub no kuv tuaj ntawm no kuv yuav qha txog me ntsis ntawm peb cov kev ntseeg Vaajtswv Ntuj thiab peb cov kev ntseeg Tswv Ntuj. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom nam txiv cov tub ntxhais hluas, hnub no kuv tuaj ntawm no kuv tsi yog has tawm leej twg kev ntseeg, tsi yog rhuav leej twg txoj kev cai, tsi yog tawm tsam pawg ntseeg twg, tsi yog tawm tsam leej twg, ho tsi yog lug taav tej xib fwb tej kev cai, tsi yog li ntawd na. Hnub no kuv tawm tuaj ntawm no yog kuv nrog mej sib tham hab kuv yuav xa cov lug tseeb tseeb uas Tswv Ntuj qhia nyob rau huv Vaaj Lug Kub ntawd mus zoo tuaj rau sawv dlawg nov sawv dlawg paub xwb. Yog li ntawd, hnub no kuv tsi yog ua rau kuam mej poob kev ntseeg, tab sis kuv qha kuam mej ntseeg lub qhov tseeb tseeb raws li huv Vaaj Lug Kub, raws li Tswv Ntuj tej tes kev cai. Vim rau qhov cov xib fwb yog cov kws kawm txawj kawm ntse, lawv paub qhov tseeb tab sis lawv tsi xav muab qhov tseeb lawv coj los qhia rau peb. Yog mej mus ua tuab zoo saib mej, mej mas yog peb paub tseeb ib yam kws cov lawv xib fwb paub raws li kws cov xib fwb tes lawv hais tias lawv ruam hab lawv tsi ntse lawm thiab no. Mas yuav tsi ca yug paub txug lawv lub tswv yim, lawv tej kev cai kws lawv ua ntau li hab, tab sis peb ntseeg ntawm no yog peb ntseeg Tswv Ntuj xwb ho peb tsi yog mus kawm lawv tej kev cai na. Yog li no txawm tas mej cov nyob phab tij leeg, peb cov nyob koom txoos kaav txo liv los sawv dlawg puav leej ua txhum Vaajtswv Ntuj kaum nqai kev cai hab ua txhum Tswv Ntuj tej kev cai kws qha muaj nyob huv ntawd moo zoo los Vaaj Lug Kub ne. Mej cov uas nyob rau mej phab tij leeg tias mej muab hu ua Vaaj Lug Kub, tab sis peb cov nyob rau tom cob tswb Viaj Nam, nyob rau lwm teb chaws kaav txo liv tes peb hu ua ntawv moo zoo no na. Txawm yog Vaaj Lug Kub ntawv moo zoo los puav leej yog Vaajtswv Ntuj cov kev cai nyob rau huv, tiam sis nyag ua nyag ib leeg kev cai lawm, tiam sis puav leej yog ntseeg tuab tus Tswv. Hnub no kuv tsi yog tawm tsam leej twg os cov kwv tij, yog li mej cov xib fwb txawm nov los mej txhab xav yuam kev rau kuv, mej pawg ntseeg twg nej nov los mej txhab xav yuam kev rau kuv. Hnub no kuv muab qhov kws tseem tseem qhov tseeb tseeb kws muaj nyob huv ntawd sawv dlawg tsi has tsi paub li na. Ho cov kws mej cov xib fwb naj nub nyeem mej naj nub ntuag tes kuv tsi has lawm os, kuv has cov kws lawv tsi kaam qha na, yog Tshwm Sim Qha Tshwm tshooj 17 mus txug nqai 14, los sis mus ntawm 28 mus txug nqai 18. Yog tshwm sim ntawd yog qhia txug peb tiam kws peb naj nub ua ntxeev ua puag tag tab sis peb tsi paub li cov kwv tij. Tiam sis hnub no nyob rau ntawm mej phab tij leeg, mej phab kws ntseeg Vaajtswv xyov tes mej muab Vaajtswv Ntuj kaum nqe kev cai lawv qha li cas tuaj rau mej. Tiam sis nyob rau peb phab nraum koom zaum nyob rau koom txoos kaav txo liv mas Vaajtswv Ntuj kaum nqe kev cai mas peb phab mas lawv muab ua txhum luj heev lawm. Tab sis nyob rau mej phab tes mej cov xib fwb qha li cas rau mej, tiam sis hnub no kuv pav me ntsis ntawm peb phab rau peb noog, mej li mam saib mej phab coj li cas na. Nyob rau peb phab nraum koom zaum nyob rau koom txoos kaav txo liv mas lawv muab Vaajtswv Ntuj kaum nqe kev cai, lawv muab nqai ob lawb pov tseg, lawv muab Vaajtswv Ntuj nub xyaa lawb pov tseg, lawv muab Vaajtswv Ntuj kaum nqai kev cai txav ob nqai tes rov qaab txo kaum nqai xwb na. Vim rau qhov Vaajtswv Ntuj qhia tas ob txhab puab mlom lug pe, peb tsi los has Vaajtswv Ntuj lub npe ua si plaub yuav tsum nco ntsoov khaws nub xyaa na. Nub xyaa yog nyob yog ncaj huv Vaajtswv Ntuj kaum nqai kev cai nyob nruab nrab lawm no, yog leej twg ua puag nqai ntawd tes puag tag no kaum nqai kev cai no cov kwv tij. Tiam sis zoo txoos kaav txo liv xyov cas lawv mus qhia no tes tuaj rau lawv cov pej xeem rau peb los txog niaj hnub tam sim no. Lub koom txoos kaav txo liv ko mas yog nyob tom nroog Looj teb chaws yog lub kws nrov npe muaj suab thoob plawg lub qab ntuj no na, yog raws li huv tshwm sim qha na. Raws li kws tshwm sim qha tas tus niag poj niam koj pum ko yog lub nroog loj loj nyob tom nroog Looj teb chaws na. Poj niam no yog moog dleev hluas lawm, nws moog hla Vaajtswv Ntuj tej kev cai tes nws dleev hluas na. Yog li peb phab koom zaum peb phab mus txua nyob kaav txo liv mas lawv ua txhum luj heev lawm. Yog li no kuv muab pav me ntsis rau peb xwb vim ntau heev ib noog tsi tag. Ho xyov tes nyob rau mej phab tij leeg moog nyob rau mej phab kws mej ntseeg Vaajtswv ntawd, xyov mej cov xib fwb qha li cas mej puas hla Vaajtswv cov kev cai. Yog tas mej hla lawm, yog lawv ua txhum lawm tes mej ca li tso tseg thiab mej txhob nrog lawv ua. Yog mej nrog lawv ua mej nrog lawv mag twb yam no cov kwv tij, mej xwm mus ua tuab zoo txhais nyob rau ntawm Timotej tshooj 3 seb. Tiam no mas lawv hais tias lawv tseem ntseeg Vaajtswv Ntuj, lawv tseem tuav cov kev cai tiag tiag mas lawv muab qhov tseeb ntawd tso pov tseg lawm, peb tsum txav dleb cov neeg ntawd twb yam no lauj. Nyob rau ntawm Timotej tshooj 3 qhia li ntawd lauj cov kwv tij. Yog li mej cov xib fwb raws li kuv paub nyob rau mej phab tij leeg cov kws ntseeg Vaajtswv Ntuj na, mas raws li kuv paub mas mej hla Vaajtswv nub xyaa lawm thiab qhov no yeej txhom na, mej tsi txhaum rau cov kev cai peb tsis txhum rau neeg tab sis peb txhum rau tus Tswv Ntuj na, txhum rau tus Vaj Ntxwv Ntuj na. Peb tsis kam fwm hnub xya yeej tsis txhum rau leej twg li tab sis txhum rau Vaj Ntxwv Ntuj cov kev cai no na. Yog mej cov pej xeem mej tsis to taub los mej mus ntuag ntawm txoj cai na, nyob ntawm txoj cai tab sis mas xyov tas mej ua cas peb ua saib xuab heej hab. Ib qhov nyob ntawm txoj cai hab, Vaj Tswv Ntuj koom nqai kev cai pos puab xaus ob qhov yeej has meej heev na. Hnub xya yog nyob nruab nrab Vaj Tswv Ntuj koom nqai kev cai, leej twg muab rhu mas cov neeg ntawd yuav dag txaig xwb no. Tsis muaj leej twg hla no. Vim peb tub los nrog Tswv Yexus koom ua ke nyob rau ntawm Hiaj Nplais tshooj 3 ne, peb tub los nrog Tswv Yexus koom ua ke tes peb yeej meem tuav rawv li Vaj Ntxwv Ntuj tej kev cai. Yog has tas hnub no huv mej leej twg poob Vaj Ntxwv Ntuj hnub xu tes mej yuav ua li cas kuam nkag los mus rau huv hnub ntawd no na. Tsis txhab cas leej twg muaj lub sab lim ham muab peb dlag poob Vaj Tswv yog tus caj sa na cov kwv tij. Vaj Tswv Ntuj hnub xya nyob rau tom Hiaj Nplais tshooj 3 qhia tas yog li ntawd txuj kev ntseeg coj peb mus rau ntawm Vaj Tswv Ntuj hnub xu raws li kws Vaj Ntsuj Plig raws li kws Ntuj Txwv xeem xeem coj qha. Yog has tas hnub no mej hnov Vaj Tswv cov lug mej txhab ua sab tawv lawm no na. Mej mus ntuag nyob ntawm Hiaj Nplais, yog tiam Tswv Yexus tsis tau lug lawv qhia tas tsis tag, tseem yog tuav hnub xya no mus yog tiam thaum ub, tiam sis mas nyias Tswv Yexus tub los nplaj teb ne, tseem has tas peb tub los nrog Tswv Yexus koom lawm yeej meem tuav li no xwb moog no, cas peb ntseeg Tswv Yexus tiam Tswv Yexus caj tas peb tsis kam fwm. Qhov tiag tiag yog cov xib fwb tsis qhia qhov tseeb ne cov kwv tij. Raws li mej pab tij leeg nyob rau mej phab Vaj Tswv tes mej tsis puab mlom lug pe qhov no yog lawm, tab sis txhum rau qhov tias muab hnub xya ntawd lawv pov tseg thiaj txhum lawm thiab. Tiam sis cov kev cai no xyov tes yog mej ntuag nqai 1 mus txug nqai 10 xyov lawv txhais li cas rau mej, vim kuv tsis tau hnov mej ib zag has txug Vaj Tswv Ntuj koom nqai kev cai. Txawm yog peb ntseeg Vaj Tswv Ntuj kuv pum lawv tso ntau kawg ntau tuag nyob rau hauv mam internet Facebook mus rau hauv internet Facebook los kuv tsis hnov lawv qhia txug Vaj Tswv Ntuj koom nqai kev cai li. Pheej hnov lawv hais tias fwm nam fwm txwv tsis txhob tua neeg, txhob dleev hluas dleev ntxhais, lawv pheej muab cov hais xwb, lawv tsis qhia txug tas fwm hnub xya thiab tsis qhia txug nqai 1 nqai 2, lawv tsis hais txog li. Lawv niaj hnub hais xwb tiam sis lawv tsis txhais cov ntawd hab cov kwv tij. Yog li no kuv xav tas mej cia li mus tshawb nrhiav seb nyob rau mej pawg ntseeg mej cov xib fwb puas hla hnub twg. Nyob rau peb phab lawv puas hla hnub twg, nyag cia li txhawb nyag kev ntseeg, nyag cia li nrhav nyag pawg ntseeg, nyag cia li txhawj txug nyag txoj kev ntseeg seb cov xib fwb yog ntseeg li ntawd xwb puas coj peb mus txog Vaj Tswv Ntuj teb chaws. Peb cov koom zauv los lawv ntseeg li ntawd xwb, lawv qhia xwb cov pej xeem puas mus los moog tsis tau ne. Vim nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 12, 13 qhia tias txhaum lub sij hawm kawg ntawd tshuav cov ntseeg dlawb huv yog tshuav cov kws tseem tuav Vaj Tswv txhua nqai kev cai xwb no na. Cas peb tsis mus ntxais tom, peb tsis mus ntuag mus txhais tom Tshwm Sim qha tshwm cov kwv tij. Nyob rau peb mas peb hu ua qhib yav tom ntej no, ho nyob rau mej phab Vaj Tswv mej hu ua tas Tshwm Sim qha tshwm. Nyob rau cob tswb nyob rau Nyab Laj mas lawv has tas xaib hais huas no na cov kwv tij. Yog li no peb nyag muaj nyag lug has lawm tiam sis peb txawm yog nyag muaj nyag lug los peb yuav tsum tuav rawv li Vaj Tswv Ntuj tej kev cai ne. Nim no mej hla hnub xya tes yeej txhaum, peb hla hnub xya tseem txhaum, peb puab mlom lug peb yeej txhaum huv xwb li lawm na. Qhov txhaum no ntuj txiv hais cas Vaj Tswv Ntuj tas ca lawv ua lawv li ntawd na, txog hnub kawg mam ua tuab zag hlais xwb na. Cov txhauv tes pov laim huv nplaim tawg hlawv, cov nplej tes hla khaws mus rau lub xab no na. Txhauv hab nplej yog cas has txog cov ntxeev, cov kws tsis ntseeg Vaj Tswv Ntuj, cov kws muab ntxeev tsis ua raws li ntawd hab tsis coj raws li ntawd yog txhauv lawm. Nplej hab txhauv yog li ntawd, yaj thiab tshwm los puav yog ib yam xwb. Yaj no mas yog cov noog lug hab nws tsis txhoj pob, nws nyob ib pab tug tug. Tshwm no mas yog piv txog cov niag tawv ncauj txhoj pob kawg nkaus hab sib txeeb, lawv tsis nyam qhov kws zoo li. Tshwm yog piv txog peb cov kev ntseeg ces niaj hnub muab hla muab ntxeev tsis coj li ntawd peb yuav yog tshwm. Yaj yog cov kws tus tswv qha li cas tuaj mas taug lawv nraim li thiaj yog yaj no cov kwv tij. Tsis muaj hnub nyoog txaus tas kuv pav li no rau peb xwb, es thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws nyob zoo na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Moob, nyob zoo ib tsoom ntseeg sawv dlawg huv tuaj xwb has txug peb Moob cov kws ntseeg Vaj Tswv Ntuj, peb cov ntseeg kav ntxo liv koom txoos nyob thoob plawg lub qab ntuj ntawm no. Hnub no kuv tuaj ntawm no.